Shalom, hora sa manginang, pajupang musita tu programon, ima acara pertanggiangan, tu tanggal 25, tu 21 Agustus 2025, di minggu pas 10 salahon dung Trinitatis, di Turpun di Jamita, dibuat sian buku Poda, bidu 25, mamuka sian ayat 2, tolas tua onom. Topik di minggu tadi sadarion, Yesus Kristus manguluh kita, rodi salileng ni na, Yesus Kristus pemimpin yang kekal. Boleh mata jahat turpun di jamita di kolom deskripsi songon ma haturangan ni turpuk. Di ayat paduahon didok disi hamulani debata do hamulani raja. Didok disi hamulani debata do manghomihun hata. Kemuliaan Allah adalah merahasiakan sesuatu. Lapatan na debata do na puna parbinotoan. Allah itu maha tahu. Dang adong na bunisian debata, jeladang adong na so diboto debata. Alai dang sudinai di pasahat, dang sudinai di papatar tujolma. Buasa, mengapa Allah sepertinya merahasiakan kebenaran dari semua orang? Buasa dang bulus di papatar ribana sude akasi tongani tu sude jolma, asal sportsnya sude jolmai. Nah, tung pehirana buni hasi tongani di bande bata sian jolma. Dang nagabe naso pasatona hasi tongani tu hita. Ale takasi do dia bata lului hamuma sana jupanguna do. Saya jumolo malului harajan di bata do hati goran na dungi tak banon nama sude akaundeng tuhamu inne bana. Holan akahala na mga luli hasitongan do na jupangan hasitongan. Las di patulu di bata pi hasitongan itu kajolma molo so porser jolmai tetak nama tulakon na aka hasitongan ni. Jadi taberang tiki marhobas Yesus di Portibion kurang lebih 2 tahun. Masa godang situ turu di patupai ibana halongangan. Ujuna marhobas ibana di Portibion. Jala tarbari tadi manang satu dia. Ale porsero kahala parise daong. Gariada las di pa masa Tuhan Yesus do halongangan di julana sida. Imana di pamanumi bana sa hala na kesurupan. Ale ama di do hala parise. Si bolis do di pangasan ni bana laho pabalihon to dinahodarinna. Dengan kuasa penghulu setan dia mengusir setan gabin to. Ido makana holit di bande bata hasitongani sian pamerengata. Alai dana nagabe sudah pasaton natu hitai. Ido makana di do di hatana mangihut. Alai hamulian raja ido sumulikit hata inebana. Di bataro na mamilit sa halak gabi raja, si pangunggomi di sada luat. Jala, songon na pasun di batana sida, totu, ada orang so dipilit na sida gabi raja, nung nga jumolo di parbuhali di batana sida. Asal gabi salak raja na marsahala, marsarat miroha, jala terutama marbisuk. Nah habis konon na patahun salah raja di nama ulikit manang menganalisa suatu persoalan, ada orang yang membuat keputusan. Seorang raja dibekali Tuhan dengan kebijaksanaan dalam menyelidiki segala sesuatu, segala perkara, sehingga ia mampu mengambil keputusan yang adil dan bijaksana. Alim oleh Tuhan ini, dia tetap mengetahui isi hati setiap orang. Tuhan tidak perlu menyelidiki suatu perkara, sebab tidak ada yang tersembunyi dari pandangan matanya. Nah di ayat 40 didok dang hadodoan rohani raja. Didok disi songon timbu di langit do hafal ni tanon dang hadodoan rohani salak raja. Dang sarupa pamerengan pangatusian dot penilaian ni salak raja tu rakyat biasa. Ido makana olo songok-songok salak raja membuat keputusan naso terduga-duga. Isarana molo tabereng songon Indonesia on sering terjadi tiba-tiba reshuffle para menteri. Manang adong terpidana na mendapat amnesti dipalua jadi dibebas sian penjara oleh presiden. Manang mulai tabereng di masa pandemi, boy tabereng tiki sudah negara patupan lockdown, ale presiden Jokowi tiki ini marasing doa putusan na. Holan social distancing di mana tiki ini, tidak ada yang namanya lockdown. Nah, jadi dari sini kita bisa melihat bahwa seorang raja atau pemimpin memiliki pengertian dan pemahaman yang berbeda dari warga biasa. Jala odo na membedakan salah pemimpin manang raja sian joloman asing. Ale tentu dang salah nirajai merumusun suatu keputusan. Adong do aka ajudan, penasehat, do aka menteri na mengurupi bana lahu patupaun sada putusan. Jala na membuat keputusan non salah raja, ia akan mempertimbangkan segala masukan-masukan yang dia terima dari orang-orang di sekelilingnya. Ido makana dia obat top 5 di doko songonon. Ikon pabalia do perjahat sian joloni raja songon menyaring tak sian perak. Asar warma tarida ma nilai ni sebuah perak. Ikon pabalia do keperjahat sian joloni raja lapatan na akahalak na jujur pasaton saran-saran manang masukan-masukan yang menyesatkan. Ikon pasadikon todo sian joloni raja. Buasa ala jolo mana tinggal di humulian ni kapardosa olo do lastarela nasida gabi dohot merdosa. Mereka terpengaruh oleh lingkungan sehingga ikut terseret menjadi pelaku-pelaku dosa. Songon dimatong salah raja. Seorang raja jika dia dikelilingi oleh orang-orang yang tidak baik, orang-orang yang fasik, maka raja pun bisa terkontaminasi
dan tertular kefasikan mereka, sehingga dia menjadi raja yang tidak baik dan menjadi raja yang fasik. Jadi akahala sepangguturi, akahala na patu pohon hagiduhon, keributan, fitnah, hoax, isu-isu negatif, nama main hakaoran, akahala sisongon mana dikuari tak-tak, manang ampas ni satu negara. Di urana sida, buah masa gaur, buah sama ribut. Olah ni mana pikirin sida salilingon. Aka sisongon mana perlu dipabalihonoton sian negaron. Karena keberadaan mereka hanya merusak ketentraman dan perdamaian di suatu daerah. Jelas salah raja, dia harus berani membersihkan kerjanya dari orang-orang fasik dan negatif agar kerajaannya bertahan untuk waktu yang lebih lama. Lihat orang midok unang patong-tongapot di juluni raja. Jangan merasa lebih besar, lebih baik dari seorang raja. Sadala do tuturan di Yesus. Hala na patibo dirina, paturon na do sugut. Jala hala na patoro dirina, patibo na do sugut. Hakesenon mengajar kita asa marseret ni roha, jala marsuaro diri. Aka hala nang marni dah mulan di debata, di bagasan Kristus Yesus, ido akan na makailalahon dirina nasotama di adopan di debata. Sehingga bui may bana patoro dirina. Ikon rajumata do, debata do na mamili sa raja gabi sigonggomi di sadaluat mangalo hata manang pati di raja na tudos may mangalo hata ni debata iko si olodo jola si sangi hona todo sala raja dang hea de jero Kristus hita laho mangalo manang menentang hata ni raja. Jadi si pasaton ni jamita sona dang tolo amanginang na parjolo Yesus Kristus do raja na manguluhon marhite habonaran. So na di patoran dia 5 habang sani Yesus di pajongjong marhite habonaran do tasitongan dang perlu kekerasan di ibana laho manguluhon portibion. Rodo ibana tu portibion laho makati dagon hawa sitongan di ibana di Jolon Silatus. Na rodo makati dagon hawa sitongan ini ibana di Yohanes 10:37. Alani hasitongan odo boy manotong harajon na ro di saling nileleng na. Di pasiling di batado sini harajon na katak-tak aka sanga ina di bahasa Indonesia aka kotoran sehingga kerajaan nai murni dan tetap terjaga untuk waktu yang lama. Napaduahon Yesus Kristus do raja napapitahon atau raja yang memurnikan. Diat opat didok di sini taringot tu napapitahon pera marhita napasirakot tak sien peraki. Jala lau si ido tujuan Yesus roh tu portibion. Lau papitaho kita sien akka dosa do tagaleta nasongon takdak manang kotoran na perlu si pasi dikonoton. Radedo ibana mamelio dirina di hau pinar silang lau payason hita sien akka dosata. Di pasi ibana do rohata pikirata do todita gabi jolo mana tamama hita dia do peniama parguguna sudah tudusani. Napatulun Yesus Kristus do raja nasirat rohai. Nang pa ibana do raja sian salu raja sigom gomi portibion aledang hea ibana gabi patong tongapon tak kaya ibana berlagak besar di hadapannya kajolma amanang penguasa gara tahe na olo do ibana manarikon salut hasangapon na gabi sarupa may ibana tu hita jolma nago keterbatasan go agaleon lobisiani di pasat ibana do dirina gabi pelean tu dibaca marhite-hite hamamatena di hapinar silang holan asama lua hita sian dosa. Hasil peniruanai si tiru do itu hita saluhut na jala songon sisian na hita ikon raredo hita pasere perwata songon ibana atari majo na bui hubagi kami nison mudah-mudahan bui mangrupi kadongan dina lau maradehon jamita tu pertanyaan di mingguan maulate Tuhan Yesus memberkati. Shalom, amin.